Rasanya mak lu semangat amat dah. Kayak mau bikin tempat khusus aja. Eh, Dul, kalau tempat belajarnya enak, kita juga pasti belajarnya cepet nangkepnya. Iya, Dul, nyak lu dulu nih. Wah, bagian seksi repot waktu ngaturin padepokan silat engkong. Makanya murid engkong banyak, Dul, nyabak. Haha. Itu mah, Be. Tapi bener juga sih kata anak gue. Iya, betul itu, Bang Juragan. Betul dia itu. Bang, sekarang ini banyak kali barang-barang itu buatan Cina, Bang. Dari onderdil, handphone, mobil. Semuanya itu buatan Cina, Bang. Kalau begitu lo cari dah guru privat buat si Somat. Yeh, cari yang bisa bahasa Cina. Siap, Abang Juragan. Lu nanti kalau udah beres kerjaannya. Laksanakan. Ayo. Halime abis beli buku. Katanya mau belajar bahasa Inggris. Kok Halime? Mas, Iya. mau kemana? Ini loh aku habis nanya-nanya kursus bahasa Inggris buat si Asri yang sebelah ruko itu tuh mahal banget ya. Ih, Asri ikut aja sama kita. Aye, Dul, ame Babe. Mau belajar bahasa Inggris, diajarin ame si Betawi. Gratis. Gratis ya. Oh gitu, si Betawi yang anak bule itu kan? Heeh. Kalau gratis, Babe kan ikut, mau ikut. Kira-kira aku boleh ikut nggak ya? Tapi aku udah tua izin kalau misalnya ikut kursus bahasa Inggris gitu. Kagak licin rumah aye perasaan. Maksudnya bukan licin jatuh, bukan. Malu, maksud aku tuh malu gitu loh. Malu? Kagak usah malu-malu, Mas. Cuek aja. Semuanya ikut, ayo ikut, Babe ikut. Nah, gimana, setuju? Setuju. Kalau gitu, saya pamit ya. Ya udah, iya. Abang Hutasoit latang. Ah, oi tahu, lu latang pasti ada urusan ah. Angkot lu lusa. Aku kemari bukan soal oplet atau mobil rusak. Tapi aku kemari mau mengajak kau untuk mengajar. Lu kan tahu abang, oi bisanya cuma jadi montil lah. Oi tidak bisa ngajar, apalagi jadi guru. Hah? Alah. Oh, tenang saja lah. Bos aku dari yang kecil itu sampai yang besar, bodoh-bodoh kali mereka tuh. Mereka tuh gak akan tahu kalau kau itu bukan guru. Tapi tidak sama abang. Oi kan bisanya bahasa Hokkien, tidak sama dengan bahasa Mandarin. Hah. Ya bisa-bisa kau saja kok. Bisa-bisa kau saja lah kok. Tapi ini ada hepengnya kok. Ada hepengnya. Hah? Lui? Iya. Hah. Oi tidak percaya. Lui pasti kecil. Tidak mungkin. Sebentar. Hepengnya dua kok. Dua hepengnya. Kau tengok nih ya. Hah? Kecil. Oi tidak mau. Sebentar. Hepengnya tiga hepengnya, tiga ini. Hah? Ah, macam mana? Indah kali ini. Hah? Ah. Kalau empat bagaimana? Bah, macam mana kau jatuh lah aku, mati lah aku. Macam mana? Hah? Deal. Ah, ini dia baru kawan aku ini setia kali kau. Hampir saja aku takut. Tolak aku nanti. Ha, lu paling bisa. Ha? Masukin lu. Ye. Ingat, ini kagak. Apaan ini masukin deh. Nah, udah dulu. Yuk. Nah, sekarang tempat belajarnya udah rap, ya kan? Jadi ini warung kalau siang buat belajar, kalau malam buat tempat makan, enggak? Banget ah. Rasanya mak lu semangat amat dah. Kayak mau bikin tempat khusus aja. Dul, kalau tempat belajarnya enak, kita juga pasti belajarnya cepet nangkepnya. Iya, Dul, nyak lu dulu nih. Wah, bagian seksi repot waktu ngaturin padepokan silat Engkong. Makanya murid Engkong banyak, Dul, nyabak. Haha. Itu mah be, aye kagak demen aja ngelihat berantakan. Makanya aye beresin. Nyak, kan lagi benerin warung nih. Kagak sekalian aja benerin perut engkong, biar kagak kentut sembarangan. Petasan cabai rawit. Lu jangan suka mancing emosi orang aja lu. Ngomong sekate-kate. Astagfirullahaladzim, be, ya Allah. Babe juga harus tahan emosi. Ya kan? Astagfirullahaladzim. Sabar. Sabar, Rojali. Sabar, Rojali. Assalamualaikum, Abang Juragan. Abang Juragan. Suara lu kayak kampung. Iya, itu Abang Juragan. Nah, Abang Juragan. Ini namanya Koedo, guru private bahasa Cina untuk bos kecil. Kenapa kurang meyakinkan gitu ya? Justru yang seperti ini mengajarnya pintar kali, Bang. Mat! Coba! Hei! Sini lu. Bapak. Ayah lagi tidur panggil-panggil. Udah deh, no. Babe datengin guru privat bahasa Cina buat lo. Ya. Lo sama Bara belajar yang bener sekarang, ya. Sekarang Babe mau pergi sama babenya Bara. Bentar doang, bentar. Ntar kalau Babe pulang, lu udah bisa bahasa Cina dah. Ai, Ya. Be, mana bisa sih Be bisa bahasa Cina dalam sehari? Gak mungkin Be. Gampang itu, lu bisa pasti. Kebiasaan lu. Bisa. Ah. Bawa duit apa ya? Hehehe. Ajarin anak gue. Beles. Lu orang siap belajar, ha? Bahasa Cinanya, hai cantik, aku sayang sama kamu. Hehehe. Apa tuh kok? Wo ai ni. Wo ai ni. Kalau Bara bodoh sekali ya, Pak? Ai, Bala, wusi de haisi. ai. Bara, musi, hai sih. Udah kok, ayo ngantuk, pengen tidur dulu. Nih, Bara aja yang dilatih. Hanya belajar susah kali ya. Ayo Bala. Hanya ini alah memang susah. Susah diajar. Susah diatur. Hey Jack, wait. Hey Jen. Main ke rumahku yuk. My mom make some cookies. Sorry Jen. Sorry, I'm sorry. Aku ada janji. Pengen ke rumah dulu ngajar bahasa Inggris. Dul and Dul again. Tiap hari kau main ke rumah Dul. It's so boring. Oke, sip. Asri. Iya Dul, nanti kita jadi kan? Jadi apa? Itu loh, belajar bahasa Inggris bareng sama si Betawi. Jadi kagak? Iya, jadi. Bagus, bagus. Oh iya, Sin. Kamu ikut kita aja, kan lumayan juga lancarin bahasa Inggris untuk ujian. Hehe. Hari ini aku nggak bisa ikut kalian. Aku harus bantuin papa jagain toko. Soalnya papa rame. Dia gak ikutan. Iya, maaf banget ya. Teman-teman, aku pulang duluan ya. Kalian semangat belajarnya. Dadah. Dadah. Hah, Cynthia. Cynthia, 你好，北洋， Peyang. 我爱你。 Peyang. Kamu bilang aku peyang. Bukan gitu.